Osanobua fiangbe ima o, isẹ ẹghẹ erhunmwu ma ye. Ne iran mwa ma rre ma do nu erhunmwu, lahọ gie orhiọn ne uwa rẹn tuorre yan mwa, ne ima vbe rẹn ruẹn sa yọ vbe ẹghẹ erhunmwu na, ma vbe sikẹ ruẹ sa yọ vbe ẹdagbọn mwa. Isẹ. Ọ gha tie ebe ne ọ wanrẹn, ebe Matthew, uhunmwu 5, uviẹn 2. Matthew uhunmwu 5, uviẹn 2, ọ khare wẹẹ, afiangbe nọ ne emwa na kpokpo rhunmwuda uhuanrẹn, rhunmwuda ọghe iran ẹ ra dia ọbẹrinmwi khin. Afiangbe nọ ne emwa na kpokpo ba ẹmwẹ uhuanrẹn ọghe ekhọe, rhunmwuda iran yan arriọba ọghe ẹrinmwi. Eke ne ọ khian na fiangbe ne iran ọrọre wẹẹ, iran ọre yan arriọba ọghe ẹrinmwi. Afiangbe nọ ne emwa na kpokpo ba ẹmwẹ uhuanmwẹ, vbe uhuanmwẹ, uhuanmwẹ ọrọre emwi ne ọ gba. Uhuanmwẹ ọrọre odẹ ne ọ gba ọghe Osanobua. Uhuanmwẹ ọrọre odẹ ne ọ gba ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Uhuanmwẹ ọrọre odẹ ne ọ gba ọghe Kristi. Afiangbe nọ ne emwa na kpokpo, emwa na kpokpo ọrọre wẹẹ, emwa rrọọ ne ọ mudia ye odẹ ne ọ gba ọghe ẹmwata. Emwa rrọọ ne ọ mudia ye emwi ne ọ khẹke ne a gha ru. Emwa rrọọ ne ọ mudia ye ẹmwata ne a gha ta. Emwa rrọọ ne ọ mudia ye emwi esi ne a gha ru. Emwa rrọọ ne ọ mudia ye ọghe Osanobua ne a sirra iran ru emwi dan. Emwa rrọọ ne ọ mudia ye ọghe ẹmwata ne a sirra iran ru orukhọ. Ọnii ọre emwa na kpokpo rhunmwuda uhuanmwẹ. Vbe a i gu kpokpo iran, emwa ne ọ kpokpo iran ọrọre emwa orukhọ. Emwa ne ọ kpokpo iran ọrọre emwa ne ọ gualọ uhuanmwẹ. Emwa ne ọ kpokpo iran ọrọre ne a sirra iran ru emwi esi. Emwa ne ọ kpokpo iran, emwa ne ọ ma mudia ne Osanobua. Emwa ne ọ kpokpo iran ọrọre emwa ne ọ mudia ne esu. Emwa ne ọ kpokpo iran ọrọre emwa ne ọ mudia ne ebiebi. Emwa ne ọ kpokpo iran ọrọre emwa ne ọ mudia ne orukhọ. Iran gha miẹn emwa ne ọ mudia ye ẹghẹ ẹmwata, iran gha kpokpo iran, iran gha zẹ iran owẹ. Iran gha miẹn emwa ne ọ mudia ne Osanobua, iran gha kpokpo iran, iran gha zẹ iran owẹ. Rhunmwuda, vbe eke ne iran ni ye, iran miẹn eke na ru ebeleku vbene iran ho. Rhunmwuda, vbe eke ne iran ni ye, emwa ne ọ gualọ uhuanmwẹ ni, iran miẹn eke na ru orukhọ, orukhurhu vbene iran gualọ yi. Rhunmwuda, eke ne emwa ne ọ gualọ uhuanmwẹ ye, iran miẹn eke na ru ibeleku ne a rhie ẹre rua vbene iran gualọ yi. Emwa ne ọ mudia ye uhuanmwẹ, ukpokpo iran miẹn vbe agbọn, rhunmwuda emwa orukhọ bun gbe. Emwa orukhọ bun gbe. Osanobua Jesu na kha wẹ, wẹ ghẹ fian afianma, wẹ ghẹ roro, wẹ mu roro, de a na miẹn wẹ emwa ghi zẹ ruẹ owẹ, emwa ghi kpokpo uwẹ. Owẹ ne u zẹ vbe otọ, ọ wa gbe iran fo. Ẹ i tu rhie iran ẹvin, ẹ i tu rhie iran ẹtin. Rhunmwuda wẹ mudia ye uhuanmwẹ, ba ẹmwẹ uhuanmwẹ, ba ẹmwẹ ne a ghẹ ru orukhọ, ba ẹmwẹ ne a ghẹ gbe emwi rhu, ba ẹmwẹ ne a ghẹ rhie emwi ọnrẹn, ba ẹmwẹ ne a dọlọ yi, ba ẹmwẹ ne a ta ẹmwata, ba ẹmwẹ ne a mudia ne Osa, ba ẹmwẹ ne a rhie ukpa ne ọ rre ẹmwẹ ladian, ba ẹmwẹ ne a gualọ ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ, ba ẹmwẹ ne a miẹn eke na ru emwi esi, ba ẹmwẹ ne a miẹn eke na mudia ne Osanobua, iran kpokpo ẹba, ebe ne ọ wanrẹn ta wẹ okpokpo ẹre iran miẹn emwa ne ọ mudia ne Osa. Wẹ a mudia ne Osa, ẹgie ẹkpa ruẹ ọdin, wẹ ru ukpokpo rrọọ. Wẹ ru ukpokpo rrọọ, sokpan Osanobua ọ mudia khẹ ruẹ. Emwa ne ọ kpokpo ẹre ya fẹ, Osanobua vbe bẹghe iran ne erhunmwu ne iran. Ne ọ yan emwa Osanobua mwa, emwa ne ọ ghi zẹ ọmwa owẹ, ne ọ ghi zẹ iwẹ owẹ, ne ọ ghi kpokpo iwẹ vbe agbọn, ba rhunmwuda iran mudia ye uhuanmwẹ, lahọ wẹ Osanobua ne u tobọ ẹre mudia vbe eke iwẹ o. Ẹgie obọ iran gba iran, ẹgie agbọn gbele iran, ẹgie agbọn iran, iran ro khin iyeke. Osanobua rhie iyobọ ne iran, Osanobua miẹn iran fan, Osanobua rhie akhọnmiotọ ne iran, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ.